Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын улӥсь Егоровъёслэн семьязы техника парказы ог дасо машина-тракторъёс лыдъясько. Туэ эшшо выль трактор басьтӥзы. Сыӵе луонлык кылдӥз грант сётон коньдонлы луыса. 12 миллион манет Егоровъёс басьтӥзы «Семейный фермер» нимаськись элькун программае пыриськыса. Коньдонлэн бадӟым люкетэз мыноз выль ферма пуктонлы. Ферма луоз 100 кыскон скаллы, со капчиятоз, конечно, отын луоз молокопроводэз, мар ми туж возьмаськом, ми киын ведраен нуллӥськом бере, со милемлы туж умой. Кыед кысконэз но луоз, ну, чылкыт, выль, чебер, умой ферма. Выль гидлэсь вуэмзэ чидатэк возьмало ини Егоровъёслэн ужасьёссы но. Нуналлы быдэ соос ӝыт но ӵук но ог 20-лэсь ятыр скалъёсты аппаратэн кысконо луо. Возьмаськом, ку выль ферма пуктозы. Молокопроводэн тазьы секытгес всё равно, кема но секыт но, шуод-а, мар-а. Фермер луыса Егоровъёс 2011-тӥ арын ужзэс мытӥзы. Кутскизы вить скал бордысен, туннэ соос 100 котыр ини. Арлы быдэ 200 гектар музъемез гыро-кизё. Кыкназы гинэ та ужез ӧй вормысалзы, бадӟым юрттэт сёто ини пиналъёссы. Нош соос сизьым кузя. Бадӟымез биземын, Ханты-Мансийскын улэ, Женямы кышнояськемын, семьяеныз улэ ми дорын. Славикмы сельхозакадемиын дышетске, агроинженерлы, ньылетӥез пимы Виталий дышетске строительный техникум, механиклы. И нылъёсы. Нош нылъёссы куинь кузя. Кузпалъёс соосты 2012-тӥ арын нылпи юртысь басьтӥзы. Озьы мурт нылпиослы но анай-атай луизы. Сюлэм косӥз марлы ке но. Жаль но потӥзы дыр. Учкись ӧвӧл соосыз, детдоме келяны кулэ. Дэмен ужаса гинэ Егоровъёс уг буйгатско. Соос мылокыдо пырисько мерлыко улонэ но. «Семья года» Россия конкурсэ пыриськыса, отын но вормисе потӥзы. Сӥлы карон ужрадэз чакламын шуркынмон толэзе. Чапак соку ик выль гидзэс но сӥё-дано усьтыны кулэ. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Иворъёс».